A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1071. Tha drochaid, nach eil, na drochaid, air taobh an ear na Gàidhealtachd. Tha i tuath air Inbhir Nis, air a' chrìch eadar Machair Rois agus Machair Chataibh. Tha i faisg air Baile Dhubhthaich. 'S e Drochaid an Abha an t-ainm oirre. 'S e oitir a th' innte, oitir ghainmhich. Tha i aig beul Linne Dhòrnaich, eadar Dòrnach agus a' Mhoraich Mhòr. Tha i na cunnart do mharaichean. Tha a' mhuir an sin eu-domhainn agus bidh i gu math garbh aig amannan. Mus robh an drochaid rathaid ann thar Linne Dhòrnaich, bha daoine a' dol tarsainn na linne air bàt'-aiseig. Ann an 1809, chaidh am bàta-fodha air Drochaid an Abha. Bha na ficheadan air am bàthadh. Anns an Dùbhlachd 1864, bha an sgùnair an Sarah a' seòladh eadar Port MoCholmaig agus Baile Dhubhthaich. Cha robh an tìde ro dhona, ach bha tuinn mhòra ann aig Drochaid an Abha. Chaidh druim an t-soithich air a' ghainmhich. Cha b' fhada gus an deach an soitheach fodha. Chaill còignear dhen t-sianar air bòrd am beatha. Tha ainm Beurla air Drochaid an Abha cuideachd, 's e sin Gizzon Briggs. Anns a' Bheurla Ghallta, tha Gizzon Briggs a' ciallachadh drochaid fhoighidneach, no leaky bridge. Bha an sàr-eòlaiche air ainmean-àite, Uilleam Mac a' Bhàtair, a bhuineadh do Mhachair Rois, dhen bheachd gur ann bhon t-seann Lochlannais a thàinig an t-ainm. Ann an seann Lochlannais, tha e cuideachd a' ciallachadh drochaid fhoighidneach. 'S e creutair-mara os-nàdarrach a bh' anns an abh. Tha i air a clàradh cuideachd mar aobh no baobh. Tha sin a' ciallachadh wicked, mischievous female spirit. Creutair a bheireadh maraichean don bhàs. Tha sgeul eile mun t-soitheach seòlaidh an Rotterdam. Bha an sgiobair aice na thrustar. Bha e dhen bheachd gun robh an long cho math 's nach bu chòir eagal sam bith a bhith air ro rud sam bith. Ach thàinig e gu Linne Dhòrnaich, agus chuir Drochaid an Abha fodha e. A bheil Drochaid an Abha nàdarrach? Uill, a rèir beul-aithris, chaidh a togail. Innsidh mi dhuibh an sgeul anns an ath litir.